Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Sangwa mahoro tubahaye ikaze mwebwe mwese mukurikirana ibigara cyo kuri Tarisisi Hope Ministry TV. Ni Protect King ngarutse kuri mikro ya mbere. Aho ubona neza ko ngarutse meze bien ebana nari agatsimba shaka ramfata cyo gituma tugufu ubu nje ari twose. Utanyirinda rero ngo gikanyigigwe kure yaje wo mfata ciwe ngenda honyora uko nyenere unyitambika nyene unyitambike je ntambaze inyuma ya kamera nkafata wizobi nkaterekayo Tibera atsokolisha robwana zose bibiri inyuma ya kamera hari yaba yibereye natwe tukaba turi imbere yanyu ariko munkundire bane ndabaramutse amahoro y'Imana ndabipfuriza kugira ibihe byiza ndanabashimira ko mubandanye mukurikirana ibiganiro cyo kuri Tarisisi Hope Ministry TV. Nibisanzwe turagarutse ni wa mwanya wahariwe guhimbaza Imana no gutazira. Aho ubona neza ko ugaruka gose gwamaze gushika muri kino kibanza kandi bose biteguye sha bameze bien bameze originale nta pirate nta fake ni satani abaca mwijuru bose ni original. Abankoreje icongereza uwumpinga natarike nta numwe kucongereza je ndarenze sivyo beri je ndakatse icongereza bazicongereza n'umuzungu aca yicara katolika ye nikarama kiga kamyinga umurundi aravuze icongereza naho shwe avuze cha congereza yecho kubacanga bakajanga how are you areka bizi icongereza kweri nuko ibintu by'icongereza sivyi wanje ngabere yaje no kunywa kan hajya yipfa wakanzani yakanoni usukira mu nda nakaza aho rindira nitwaje nyuma y'amarido uraza kwivuga neza urindire manda kwakira nuko rero turabakiriye mwese muri kino kiganiro tubashimira ukuntu mwama mutwandikira mutubwira ko ibiganiro tubashikiriza bashika kunyotana cyane kino ikira cyo guhimbaza no gutazira. Ubona neza ko man uzi ko aza kuvuga ngo ndiko ndavugira urukino rw'umupira w'amaguru kore yare ngo barisa ngikiniki oya je ndiko mvugira Kristo yambambiwe abana twaje kubwira ngo tumutazire reka ngezaho banze nakira abo turi kumwe muri kino kibanza anza kuba ndi kumwe nande gasha hariya ninde hajya ni Berize meze neza Beri kumenga biragutunguye je nibamenyera ngo turazi ko yama yakira abantu ku oya no musi nahinduye ni sawa ego cyane byiza cyane mu cyongereza bavuga very good ndakizi. Martin umeze neza meze neza kumenga bizo mwikomo ninde yagusindiye tusimbira hariya hijya kwa Gigi Gilene umeze neza nawe yego tisi Imana ikunda abayishima hariya kwa Lydia Ridik Academic hari umeze neza nawe yego meze neza byiza cyane Sofoni genda kuri yo nawe ni sawa salama kabisa mutipe nakuze ndamwumva mu kiganiro inkuru nziza kuri bose yitwa Sofoni genda kuri yo ngeze hano mbona uyu mutipe matoza ndacari ko ndayakora menye ko ari uyu canke ko ari uwundi canke ko ari mazina canke ko ari intuka mazina ariko mu bisanzwe umeze neza Sofoni amahoro kabisa sante sana ndikoma na Iva Nzeyimana agira indi ninde najivugire Zekia amazina atatu vraiment nakuremere nyene bara yamaye nafa yatwara hayo ukivuga amazina amwe nije mapfugu mava Uganda cibera cha president afungwa nare ko yanatse byetse n'imitemere niki sha yakwe amazina atatu nyene baratereka kuremera naremeye narayakunze kandi nyene umva tangora narakimwe rewe nitwasohoka ndakugurira akantu kuko ndumva uraremewe amazina atatu burya baremeye asante sana. Turi kumwe na Eliane hano hirya umeze neza Eliane
ego ndashimye gati ana yaradutambishije igisirimbo umunsi uraho ebana umwana araze gutamba tutazomwihenda ko amunsi yarakibiza utuntu bitu dusoni mu kirundi uduhaya mu giswahili ariko sha ubu muratsa kuraba muri comment muce munyandikira muti wa mwana aratwemeje muyandi majambo meze neza ego sawa sindabakiriye none reka natwe tutariki ibiganza twakira baje kudukurikirana ndavuga tuti shalom shalom nuko rero inyuma yo kubakira namwe mukatwakira turajogera ngo duce duteramana vora ndayerekeza hariya hijya kwa Lydia kugira ngo duteramishe mu ndirimbo tugiye gusabikanya cyo gusangira namwe twagiye
turakwiragije Yesu urashoboye mushobora byose urashoboye mutanga bugingo reka tukuvuge mwami amanga yose aririmba wowe mwami niwakinganira ibicumuro byawe mwami urabibereye
ino ndirimbo tuje dusozera ko uno mwanya wahariwe guhimbaza Imana no gutazira muri kino kiganiro. Tukaba dushimiye wewe wabanye natwe kuva mu ntango kugeza uno mwanya turangirije, ariko kandi dushimire Wizobi twari kumwe mu ruhande rw'amasanamu, kandi dushimire uno garuka twateramanye uyu munsi, katubike bantu tubibutsa kugira ibihe byiza, tutuza ibiganza tubibwira, tubabwira nyine tuti bye bye. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.